Алфавиттен кез келген бір әріпін айтам, сіздер сол әріптен басталатын любой затты алып келіп орындыққа отырасыздар. Ракета! Тез! Не? Рюмка. Хавал тойда қайдағы рюмка ма? Тахиядағы кісілер рюмка деп қандасын. Үші бар, тахиядағы кісілер ма? Рюмка деп? Не есіда? Имамдар дұрыс айтады. Рюмка болса рюмка? Әдем әчкі. Әдем әчкі. Өм, мұнан дегін әкпін? Әпші өкеді. Өйсен сес көрсеттіс? Жын. Жүзіп. Жапырақ. Жапырақ. Сенде? Жын. Андай, бір сөз бар еді ғой, ойнаған кезде ортада. Поднял кезде потерял деген. Что поднял? Себя. Халықтың сұрауы бойынша, өтініші бойынша, тұр осылай. Жапырақ бәрі саналады. Келесі әрі. Өлген тауық. Сізде? Өрік. Өрік. Ю. Бұл тез әттің бар жүгір. Сенде не? Екі зат. Не? Юрта. Мұна қыз? Юноша. Бағанаға ана Айболға біз не бердік қой шанс. Солай құда шағады бір шанс берек. Поддержка. Мұнан! Не? Ау? Бауырсақ қой. Ну, бауырсақ қой білесің, да? Жоқ, нан екен білем, сен қара. Магазинға барғанда нан беш дегенде саған бауырсақ беріп тұрамын. Саған нан беш дегенде саған булочка беріп тұрамын. Сенде не? Насыбай? Екеуін тұрында. Сен сегіз саналады отыра кет. Екеуін бір орында қаталасасыңдар. Басқарып айтамын. Шын! Эй! Нет! Шас! Құдаша, жәрет етпек бұны. Шар? Ау, мен де шаштық тұрмай. А сен отырсымайын орнықта? Құлау отырып алды ғой. Вот енді отырып алып сені шашына сауап қой, шашына қой. Мен жаман, шашына тартып бұға қорқып қой мұнан. Құдаша, не болса да, до конца бар олы, шабалақтары сұлы жаға.